o mangpili nugui mangkhana obo hingkai Yakhurai hatini mangpili tini ho thanai yo Yakhurai hati o kaisa kaini prai 10-12 ta phalnok yakaba dokan khamui thapla chai thangka abo tei ruk bisingo no obo hai mangpili rok chwng tini phungai nungna klaikha tei nungna klaikha baniya khainai rok ni mokol ni muktui klaijak obo hai dogan pat khamui klaijak chini baniya khainai tako bukukrokni bongni imang no tini oro thapla khai klangkha saimangkha je oro kuno current yakeba gas ni circuit bai khamya kebo borok no kelangnai tongo yakeba bongni mokol ni phone nungjagui tongo aboni bagui no sokana hinui lukurok ni kha o kha khalaijak Yakhurai hatini baniya khainai.